Le ntlanganiso intsuku ntathu yesebe lemfundo esisiseko yaqala ukubanjwa begxilwe kakhulu exhobiseni abafundi ngezakhono eziza kubanceda ukuze bathathe inxaxheba kuqoqosho lweli ingakumbi kwizakhono ezigxile kubuxhakaxhaka bale mihla. Kwintetho yakhe yokuvula le ntlanganiso Umongameli Cyril Ramaphosa uthe urhulumente usekhondweni lokuzisa izifundo zobuxhakaxhaka iCoding nee-Robotics kwizikolo zeli. The Department of Basic Education is making headway on the national rollout of coding and robotics. This I am very pleased about. The draft coding and robotics curriculum has been submitted to Umalusi for evaluation and quality assurance, and the draft curriculum will soon be gazetted. This issue of coding is really important. Ramaphosa uthe lisebe kufuneka ligxile eqiniseni izakhono zabafundi. If we are to seize the opportunities of the fourth industrial revolution, our education system must be reoriented towards its development in our country. Studies show that the country is lagging behind in the information technology skills that are needed for the digital revolution that we must embark upon, because it is here and it is happening now. Umongameli uthe esona siseko sophuhliso siqala abantwana beselula kwaye uthe lisebe kufuneka ligxile ekuphuhliseni abantwana ngezakhono besebancinci ukuze lilizwe libheke phambili.